Iyana pagguruangnge. Yakku melo moni badda aga ipake. Yakku de nangka tamajjenne, tatte mapetta tappata. Moni mabolokki tappata, tapi ku tuli majjenneki, apalagi ku majjenneki Bapak Ibu paguru asie. Yakku majjenneki aja mututui matammu na. Bukkai matammu. Kenapa? Karena itu adalah obat buta. Tapi ku engka majjenne, tabe, engkalinga ye. Engka majjenne, namapasse matanna. Lagi cerita mulai ero. Di, hati-hati ya. Ya ku engka majjenne, na detto namapasse amang-amangmu itu. Tapi ku engka majjenne natuli mapasse matanna, hai, lagi cerita mulai ero. Aga cerita mulai ero? Apalagi ku eloi magaribi majaleppa pinaddinge. Hati-hati ki, Bu, di. Itu tandanna coro-coro ki lasa tau itu. Tania lasa dottoro itu, tania. Lasa aga? Lasa siriati padatta tolino. Makanya, pagurusi, pagurusi, tambah si. Makanya, ku engka tau nakenna lasa makkoro, aja lalo mulapor ero tauwe. Assabbagang mako sanro-sanro wae, anu pakanneku, aja mulaporoi. Degaga buttinna, cukup apa obatnya? Perbanyak. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jamaah, alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "Kullu nafsin zaikatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun wa kullun nasi dakhiluh." Wa qala aidan, "Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di malam yang penuh mubarakah ini, yang disertai tadi dengan hujan rintik-rintik, tapatekke ajeta Bapak Ibu, taseu-seui limatta, tagas-gasi otota, tagas-gasi motorota, degaga wedding palai pamala'na metti, sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini malam kita datang bukan untuk konser. Ini malam kita datang untuk melihat artis, tapi ini malam engkaki pappasabbarai kasi. Keluarga almarhum Haji Andi Tanri Febri, rigau engkana lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala beberapa hari yang lalu. Salawat dan taslim kita curahkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi yang tahun ini, yang bulan ini, sebahagian umatnya Rasulullah dipanggil oleh Allah untuk memenuhi panggilan, bukan panggilannya Prabowo, bukan panggilannya gubernur, bukan panggilannya Pak Bupati, tapi langsung panggilan Allah dengan memenuhi panggilan Allah, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Bisa jadi, kalau tidak salah, menurut informasi, hari Sabtu pagi, mungkin di antara kita ada yang ke sana. Bahkan mungkin di antara kita ada yang ke Al-Munawir nanti hari Sabtu. mengantar saudara-saudari kita untuk memenuhi panggilan Allah. Cocok nasengnge gurutta makkeda, muasengngi tuna maddani to de'e nengka napole. Liwapi uddaninna iyaro to polewe, di. Wedding jaji ri pallawangatta maneng ukke engka mabbekke siagani menre haji, mabbekke siagani menre umrah. Oleh karena itu, di bulan ini, di hari ini, di malam ini, mari kita dulu mengobati rasa rindu kita kepada Allah. Kita ingat waktu kita perjalanan Jeddah ke Madinah, Madinah ke Tanah Suci, wattutta yase bis, di. Sekarang Bapak Ibu, siap ki, mari kita bertalbiyah dulu di. Siap jamaah majelis taklim, bisa? Kita bertalbiyah dulu, kita bayangkan waktu pas dari pesawat Jeddah kita menuju ke Madinah. Di bis kita bertalbiyah dibimbing oleh salah seorang ustaz. Jadi mari ini malam ini, berkahnya bertalbiyah kita tahun ini bisa kita dipanggil, tapi insya Allah tahun depan weddikki nolli Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilan-Mu. Kami rindu Baitullah-Mu, kami rindu Madinah-Mu. لبيك اللهم لبيك لا شريك لك، إن الحمد لك والملك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah, alhamdulillah. Iye wenni, Bapak Ibu, mari kita pakkita matae. Parengkalingai doccodi iye wenni. Makkedai, iyana puraki tuo musti mate. Iyana puraki malasa musti madising. Iyana puraki kasi-asi musti engka pawale'na Puang Allah Ta'ala. Iyana puraki natuna-tuna tauwe, musti kusabbara mukki, musti engka balasanna dengan catatan aja na idi balasi ku napatunaki tauwe, alengngi Puang Allah Ta'ala balasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini malam kita datang takziah di malam yang ketiga atas meninggalnya tomatoa malebbitta almarhum, umurnya 62 tahun. Dia meninggalkan tiga orang budak, tiga orang anak, dan beberapa cucu. Sebelum saya lanjut takziah, setiap saya takziah mesti saya cari tahu di mana tempat duduknya anaknya malam ini. Mana anaknya, Pung? Oh iya. Mana lagi dua orang? Iya. Iya. Setiap saya takziah, Bapak Ibu, mesti saya cari anaknya almarhum atau almarhumah. Kenapa? Iwanni alena kasi natuju, jadi alena taroi mabukka doccoditta. Terkhusus kita semua. Ibu masih hidup? Masih hidup ibu? Meninggal sudah ibu? Ibu sudah meninggal juga? Sudah. Jadi de'na gaga indo ambo, Bapak Ibu, ya. Di sinilah letaknya seorang anak. Yang kedua-duanya sudah tidak ada. Nah, mega tau makkukue ku engka mopi indo, na engka mopi ambo, biasa-biasa mopi, itu belum, belum. Tapi ya ku de'ni gaga indo, de'ni gaga ambo, di sinilah sakitnya. Okkoni monro yasengnge anak makkeda kega malla perru, kega de'na malla perru. Nasaba mega anak makkukue, Bapak Ibu, Iyapa namaringerrekko tomatoanna iya ku meloi ramalang. Ya. Iyapa namaringerrekko tomatoanna ku meloi mallappa tauwe. De' nangerrengi tomatoanna setiap hari, apalagi ini tomatoatta e tabe, kapan dikasih habis malamnya ini? Hari Ahad, hari Minggu di, hari Ahad. Magiresapi ki gepu. Kalau saya pribadi, kalau mampu, potong sapi, jangan mi dulu. Kalau saya. Kalau saya jangan mi dulu. Tapi kalau memang mampu lagi potong di belakangnya, tidak ada masalah. Kenapa saya bilang begitu, Bapak Ibu? Sebentar lagi kita akan kurban. Kalau perlu iro sapinna me igere taro-taro ni jolo. Itu tu namarigaga tamu manre manu di. Ya, engka kasi mappimale makkeda, "Ustaz, de tu nawa digere-gere sapi," tidak ada masalah. Jadi to mate Bapak jangan salah paham di. Magi de nawedding ku digere ka bembe, itu ku parellu ku to mampu ya. Ya, ku to mampu. Ku de na mampu aja nah. Agama Islam ini bagus, Bapak Ibu, tidak boleh dipaksakan. Jadi kalau saya pribadi, kalau mampu kita potong sapi hari Ahad, tak ada masalah. Tapi kalau misalnya iro sapingnge bau makanja kapang, ya kita robanni makkaroba iro, bagus lagi. Jadi, apalagi mita we karoba Bapak Ibu deh. Makanya Puang Allah Ta'ala na Quran, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Yang artinya, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tottongengngi sampajammu tu maneng." Alhamdulillah, tu massampajang maneng koe. Yang kedua, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Tottongang toi akkarobammu." Jadi, kuangke lenne onroangnge orowane makkunrai, tabe. Saya bahas dulu sedikit masalah kurban di. Sa mecawe makkaroba tauwe. Jadi, ini to de nalao Makkai taungnge, ini ripigau makkarobae. Iko engka makkeda lenne onroangnge, Ustaz. Oroane, oroane ye. Munripi makkunrai ye. Ustaz, de umampu kasi iya makkaroba. Tapi, tuli engka ikatanni kele-kele, colo siba pelo. Jadi, ya kuangka pappelo nasang alena. Apalagi pelo sempurna. Lau, Bismillah, Gudang Garam, Sampoerna Evolution. Nama dena wajiki karoba nasa dena sanggup pappalliang itu tauwe. Siaga ellinna Sampoernae? 35 sebbu di sibukku. Na batena mappelo bukan alang-alang. Taddua bukku siesso. Siapa dia Sampoernae pu? 40.000 kali 1 bulan. Berarti cella matematikaku biasa ye, siaga ye? 1.200.000. Bau waji laddaki makkaroba. Tapi pappelo. Oh, pappelo. Ya, pappelo, pappelo mutokka ya. Tapi saya tidak merokok di sini. Hargai perempuan asapnya. Oh, ya. Terutama kapa pas syuting pappelo kapang. Bau, pelo aga pelo nero. Ite gara jolo, ini pernah mati kapang. Pes Marlboro, bah, waji laddani makkaroba iro. Apalagi ku gajiangngi pole YouTube. Adi, tabe. Ye ku engka pappelo okko na makkadena wajiki karoba na sempurna pelona. Nakannaki hadde'na Nabitta. Tapi waddi jaji e taungnge, yaddampangi mupaki jolo. Tapi tahun depan wajini. Nasaba nappaki mappasipulung to. Ini karoba waddi cicil, ya. Ah, makkunraisi. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Ibu. Engkana pura mendaftar karoba koe? Engkana? Ah. Ya, Ibu. Bekke siagaki lo mappasa siminggu? Bekke dua. Pasana aga? Kariango. Ibu di? Bekke dua ki lo mappasa siminggu. Meka makkutana, ye ku jokkaki pasa e siaga tabawa dui, ganna ga ku 100 sebbu? De nagenna. Nappe ko pintu, nappe batagor cappu memenni. Ade, de pada mali SS. Ibu, siaga tabawa lo pasa e ku loki pasa e? Minimal 200.000 di. Siaga tabawa di? 100. Siddi mi kapang anakta, Pung. Jadi, de napakkanre lakketta kapang. Ya kupare bapakna paccerama siba pangaji pakkande-kande tu. Tabe. Ya ku 200 tabawa di jaji ganna ni di. Na bekke dua ki berarti 400 siminggu. Di 400 kali 4 minggu berapa? Sama dengan laki-laki. Depi gaga racikatta, Ibu. Racikang. Di, ade umatappa okko maka de aga de na mabbadda okko e. Mabbadda maneng okko e. Iya do. Iya, na de ta malolo, ita tu kita mabbadda. Mabbadda maneng okko e. Iya. Jadi salah satu resep engka biasa ibu-ibu makkutana, "Ustaz, aga joro ipake su maccahaya lengi tappae?" Tabe ibu di, pagurung ibu e. Engka biasa makkutana, "Aga je ipau, aga je ipake?" Kupake toni baddana Fanny Fresh. Kupake toni biasa baddana Mira Hayati. Ternyata pale ilegal. Anre. Ya, upake toni, ini pagguruangnge. Ye kumene moni badda aga ipake. Ya ku de nangka tamajjenne, tatte mapatta tappata. Moni mabolokki tappata, tapi ku tuli majjenneki, apalagi ku majjenneki Bapak Ibu pagguruassie. Ya ku majjenneki aja mututui matammu na. Bukkai matammu. Kenapa? Karena itu adalah obat buta. Tapi ku engka majjenne, tabe, engkalinga je. Engka majjenne, namapasse matanna. Lagi cerita mulai ero. Di, hati-hati ya. Ya ku engka majjenne, na detto namapasse amang-amangmu itu. Tapi ku engka majjenne natuli mapasse matanna, ai, laingngi cerita mulai ero. Aga cerita mulai ero, apalagi ku eloi magaribi majaleppa pinaddinge. Hati-hati ki Budi, itu tandanna coro-coro ki lasa tau itu. Tania lasa dottoro itu tania. Lasa aga, lasa siriati padatta tolino. Makanya, pagurusi, pagurusi, tambah si. Makanya, ku engka tau nakenna lasa makkoro. Aja lalo mulapor ero tauwe. Assabbagang mako sanro-sanro wae yanu pakanneku. Aja mulaporoi. Degaga buttinna, cukup apa obatnya? Perbanyak salat. Ye ku meloki matinro kuanni, meloko lisu lasatta itu lore punnana. Baliangngi bajummu kuanni meko matinro. Pahangi Ibu de? Iku bakanjana surlalang ibaliang. Ya, tapi tapahani Ibu de, pagurusi. Ye ku engka nacoro makkoro, tapi makkedai gurutta Al Mukarram, Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, narekko nasiriatiko bali bolamu. Makkedai gurutta makanja itu, tuli menre dalleta itu. Pogita ni, ku engka bali bolata makkoro. Ya ku engka tau tuli siriatiko bali bolana, malli motoro murrusi bali bolana. Malli AC alena mekke. Malli oto inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yumungkang ri masigi makkeda mate yanu. Naiya lasa siriati degaga pabburana Bapak Ibu, kutanna idi burai aleta. Makanya, ku engka bali bolata maja ampena, makanja ku siyoloki makanja. Pada kadunrungnge. Duta kasang kadunrung, Ibu. Halus di luar, kasar dalam. Hukum aja tu masiriati itu. Kanja bagus yoloki, iya Puang. Anri, anri, anri. Isenna labaki matu makabbo pina bali rekko e. Ibu di, tapi engka tu bali bola mappada duriangnge. Tahu durian? Tahu? Durian. Kasar di luar, tapi halus di dalam. Kega bangsana iye? Bangsana iye tong makkoti munnai. Apalagi ku engka acara takziah. Pengurus takziah makkoti munnai. Tapi ku elo lisu pangaji. Tapakkeda jolo, aja suro musuh lisu pangaji ku degaga beppa natiwi. Ya, contoh, Ustaz, de, contoh. Ya, Pak Ustaz, ya, aja na detto gaga bedena. Labe lo Kalimantan beneku kasi. Insya Allah 2 hari sudah pulang. Jamaah. Tabe Budi, pada engka laloki makkaroba. Nasaba makkedai Nabitta, nigi-nigi engka segenanganna makkaroba, na dena makkaroba, falan yukribannal musallin, aja musure maddeppe lo mallappa ku mallappai tauwe. Onro nacaccala Nabitta tau sogie, to mampue, iyaro tellung essoe na de'na makkaroba. Jadi, saya ulangi, idi pappelo iye tau, iye ulangi taungnge nadampangi moki tu Puang Allah Taala. Tapi tahun depan, de'na gaga, apa sikulnako. Engka si makkeda Ustaz, engka iye cicilakku Ustaz, di. Na degaga, degaga cicilanna koe, termasuk koe. Ya, aga cicilakku ya, Pak. Aga cicilakku, banyak cicilan saya. Mobil cicilan. Tapi pammasena Puang e. Depa nakenna matu sila ibaja si. Pammasena Puang e, Bapak Ibu. Salah satu. Ko engka mega cicilan nokko e. Natuo mopi indo'mu sibawa ambo'mu. Bagaimana caranya? Ingin berkah kita punya pekerjaan, ingin berkah kita punya usaha. Engka dalle tapoleang. Jangan dulu kasih istri. Kasih dulu ibu. Begitu saya. Pada metto beneku, ya aku mupuji ka sayang. Iya toh? Dah. Ya, mudah-mudahan na matu kasih nanti alamat jadi YouTube deh, nanti saya kirimkan istri saya ini. Ya aku mupuji mukka sayang, ubengi jolo indokku nah nappai ko karena iye nomor dua pa iya, panja'na beneta ku mappakkoro. Makkoro beneta, Pak? Elo mo nomor dua. Elo mo. Tapi Umma selleng malebbi yang hadir. Oleh karena itu, Bapak Ibu, engkaki dalle masagena rekki Puangnge, tabe makkaroba laloki di. Masih banyak kesempatan ini. Karobai siaga karobai, Ustaz, berapa? Kalau kurban sekarang rata-rata 2,5. 2.500.000, tujuh orang. Tapi ku engka melo tama kolangnga. Saya, di rumah saya. Berapa di rumah? 2.300.000. Sapi 16 juta walli. 100 tawane paggere'e. Nasaba iya moto gere'i. Itu? Itu labbi mallempu itu. Iya. Jadi ku engka melo tama kolangnga, misalnya labbiki, nakurakki lo mukki bolae. Saya dengan Ustaz Subhan, di Langnga dia, baku joi. Nigi-nigi kurang, itambai. Nigi-nigi mallebbi, mattambai. Makkoro di. Jadi engka kama melo tama kolangnga, hubungi moi Puang di sama dindaku. Ya toh, hubungi moi. Berapa di rumah, Ustaz? 2.300.000. Yantarakang topa dagitta lettu yolo bolata. Nah, ibettopaki kupo tellu. Aisa kupo tellu? Kantong-kantong biccu. Toh. Jadi setengahna tu karobai, Bapak Ibu, siaga mi je bilanganna tu. Ipalisuka topa ko dagingmu. Deh. Yele topa ko kantong-kantong tellu. Siaga mi mani ro kantong-kantong, mi 300 sabbu iro. Ya, tabe Bapak Ibu. Jadi ku engka sagenangetta makkaroba laloki. Nasaba makkedai Puang Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Narekko musukkuruki pabbereku, utambengekko. Tapi narekko de musukkuruki pabbereku, paccallakku ulio peddina. Jadi keluarga almarhum, tabe dinda. Kalau mampuki potong sapi hari Ahad, tidak ada masalah. Tapi usahakan, usahakan mampu kalau hari kurban. Karena inilah iya natajang indukmu sibawa ambo'mu. Termasuk mattama-tokki sibawa. Engka si makkeda biasa, Ustaz, kega jero makanja ku to mate sibawa na to tuo. Tabe di. Ke makanja sibang. Engka si biasa makkeda mitau kaya sibangngi to mate, Ustaz. Mate gammaka. Ya, saya pernah tanya ke Al-Mukarram Gurutta almarhum Pak Doktor Ketua MUI, Gurutta Abdul Salam Latarabbi, saya tanya beliau, nasaba engka jamaah makkutana pada Ustaz, "Waddiga yakku seddi sapi na to mate maneng?" Ha, iya biasa ya. "Waddiga Ustaz ku seddi sapi to mate maneng almarhum, almarhum, almarhum?" Makkedai Gurutta, "Butai. Minimal dua orang engka to tuo koro." Bahkan makkedai Gurutta, "Masarro lebbi tu ku sibawaki indo ambo'ta makkaroba sibawa to laingnge. Apalagi ku mateni indo'ta." Deh, mateni ambo'ta na sibawaki nyamanna. Sibawaki indo'ta, sibawa ambo'ta. Ya, jadi kita daripada to tuo maneng sibang. Makkedai Gurutta, "Masarro lebbi tu ku to mate sibang daripada to tuo, apalagi ku indo'ta sibawa ambo'ta sibang." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selanjutnya, tamani amateangngi, Bapak. Iya amateangngi, Bapak Ibu, tau tane maneng yare umuru'ta makkukue, makkutana manekki ku aleta, siagani umuru'ta. Ya, siagani umuru'ta, Ustaz, siagani umuru'ta, Ustaz. 50 lebih, 50 lebih. Umur saya 45 tahun. Agero? To mate ya. Ya ku menrei tuo mupi. Tapi ya ku no'ni mateni. Ha, passangke kanja'na otom. Ya, Fortuner, Hummer, Hilux, ko to ambulas na mola. Panyana ko tau. Ye, passangke Bapak Ibu. Tabe, tane maneng aleta makkukue. Siagani umuru'ta. Kira-kira 10 tahun akan datang, kira-kira masih ada kita di sini. Makanya siapkan diri kita, siapkan diri kita. Passangke sugi'mu, passangke tanrena jabatammu, passangke tanrena pangka'mu. Iya ku poleni yasengnge ammateang, kullu nafsin zaikatul maut. Setiap makhluk yang bernyawa mesti mengalami yang namanya kematian. Kapan, di mana, itu adalah rahasiana Puang Allah Ta'ala. Paccaramai lagi mate. De, mate. Soanni mattasia. Ele, tangasso arueng. Anni. Daripada kurang maleng arueng mattasia tauwe. Iya, kemarin malam saya di Enrekang. Bennengnge mabbicara sogi, tidak mate, asal toba sogi dah. Tapi mate moi. Sampai di Singapura dia berobat. Ya, dottoro e. Mate moi. Jadi di mana Bapak Ibu? Saya tanya ki, siap maneng muki tu mate? Siap. Semangat. Siap maneng muki tu mate? Siap. Ya. Siap maneng muki mate di? Kega talabbirangi? Suruga na neraka? Suruga. Oke sih. Kega talabbirangi? Massampajang monrinna poimeng. Ate sampajangi yolona poimeng. Tentu semua mengatakan monrinna poimeng. Iya. Berarti ku makkadake monrinna poimeng taballe ustaz te ku de talo massambajang suma tu. Jadi, ya, iya. Nah, iya masigi e, tabe Bapak Ibu di. Ni masigi iya pa naponno je ku elo mammolu tauwe. Iya, iya pa naponno ku mammolu tauwe Bapak Ibu. Iya pa naponno ku mammirajai tauwe nasaba engka naita. Betul. Nabenneng engka ji tau sogi okko Penrang. Seperti di Malaysia. Di Malaysia itu, setiap selesai salat Jumat, kita dibagikan, ada masjid di situ, dibagikan uang 10 ringgit. 10 ringgit satu orang. Baru dikasih makanan. Ha. Ko sene tu engka tau sogi ko Indonesia. Naumumkan yokko masigi e, masigi aga sanna suali e. An-Nisa, dolangang, makkede, contoh, contoh, contoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contoh, contoh, contoh. Contoh ponno gammai matu kusubui. Namakadagi pabbaleang ustaz e. Disampaikan kepada seluruh masyarakat dolangangnge. Tapi iya kui tania dolangangnge iye. To Kariango iye. Cocok mo di? Iya. Ada di Indagu saya tahu. Iya. Iya. Engka tokko pakkelong ogi di. Makkunrai. Upoji ladda biasa kelonna wettunna makkelong ogi, wettukku anana. Engka to burane pakkelong ogi okkoe. Upoji to kelonna biasa wettukku anana. Salam Takesi. Upoji ladda kelonna iro wettunna biasa anana. Kan jujur saya, saya hobi menyanyi dulu. Hobi menyanyi dulu. Ya. Sene de umasiri tama di akademi, tama kaji, masiri ma. Dia matu dukung ma. Jamaah. Contoh, disampaikan kepada seluruh masyarakat Masjid Dolangangnge An-Nisa, mappammula matu ku subui sampai Idul Fitri. Ko malampe-lampe wettunna iye. Sampai Idul Fitri. Jangan Idul Adha, palampeki wettunna, barang masiga sogi. Idul Adha, Idul Fitri. Mappammula matu ku subui sampai Idul Fitri setiap waktu. Engka to sogi, ajudanna to sogi malakki ampallo seddi tau, seddi ulu setiap waktu. Kira-kira magai? Ponno masigi ponno. Hah, jangankan 500.000. Sokko lagi na panteng. Magai? Sokko lagi na panteng na ponno masigi e. Adi, iya, Ibu? Ibu de? Bekke siagi biasa lo mammolu iye. Marepeki di. Iya, dan rata-rata intinya yakku meloki maloppo tawamu panteng, ko mammoluko, mallakkai anggota dewan ko. Iya, mallakkai ustaz ko. Iya tu, mallakkai imam ko. Maloppo tu pantemmu. Tabe palampukaki. Na nigi-nigi matu tahun depan lo mammaulu, natallomi dalam pikiranna. Degaga gunamu lo mammaulu itu. Nasaba magi tallo nasokko matanre, tallumpanni mawarini. Di? Tapi kuampe-ampena Nabitta tabawa lisu, insya Allah degaga mawarinna. Makanya, idi maneng engke hadir Bapak Ibu e, pada paresse aleta makkede mate tongeng je tu tauwe. Dan salah satu napappagurua gurutta to panritae makkede itu amateangnge musti wala maneng. Musti wala maneng, al mautu babun wa kullun nasi dakhilu. Iro mateangnge babangngi, pintui, nero pintue musti wala maneng. Makanya, kuangka keluargata mate nasa gurutta, pagguruna gurutta iye. Kuangka keluargata mate, napassampajammo, pappuasamo, hablum minallah makanja, hablum minan nas makanja, paressa laloi itu keluargamu. Akkatongenna ku matei. Tara satu kutu monro tanda-tanda salama itu tauwe. Kege paressa, Ustaz? Iparessai akkatongenna korane. Tabe. Agane paressa? Nanigi-nigi engka tau lele pammasena Puangnge. Passampajang, pappuasa, makanja hubunganna hablum minallah, hablum minnas makanja, musti itu tauwe massu wae menninna ku mate. Paressani. Tabe Bapak Ibu, kenapa saya berani bilang merepe naruntu ya? Termasuk orang tua saya dulu. Termasuk keluarga saya dulu di Pinrang. Uparessai akkatongana tabe, tabe, engka batasanna di. Ya ku oroane, oroane ya. Ku makkunrai, makkunrai. Kecuali indokta, ya. Musti masuk menninna itu, Ustaz. Kenapa keluar air maninya? Makkedai gurutta Al-Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nyameng pajaji tauwe. Wae menninna indokmu sibawa ambo'mu siruntu, naweddiko jaji. Wae menni to palabai tauwe okko lino, wae menni to saleki okko lino, nyameng pasalai okko lino, Bapak Ibu. Tapi kupaboto, passaung manu, passabu-sabu, to maja ampe-ampena, engkai kampong, engkai ri kampongnge madorake tauwe, degaga ri kampongnge marioi tauwe. Aja namparessa itu, ajana. Aja namparessa. Tapi, tabe, ya kupassampajang tu, Pak, musti masuk menninna. Kenapa? Kemarin beberapa tahun yang lalu, ada keluarga saya meninggal pas di rumah sakit umum. Patamana langsung toni mate. Paressa katonganna, langsung saya mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Engka dokter protes ka, "Ustaz, kenapa bilang ki begitu, Ustaz?" "Alhamdulillah." Saya bilang, "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun." Apa makkeda, "Alhamdulillah, ya Allah." Nah, protes ka dokter, "Ustaz, kenapa bilang kita alhamdulillah?" Saya mau bertanya, apa maknanya itu? Kemudian dokter, makko ceritanya. Langsung dokter mengatakan, "Oh, makkoro." "Iya, makkoro." Kemudian nih, tapi ko to maja ampena mate, jangan periksa. Tapi, ya, ko to makanja bangsa tamana matu mate, Bapak Ibu. Pabbere jama, pappuasa, makanja hubunganna sibawa Puang Allah Taala, sibawa padatta tolino. Yakin dan percaya, musti masuk wae mennitta matu ko mateki. Nasaba magai, manyameng nyawata sale lino. Tapi ko to madoraka mate, taggala-gala nyawa. Itu biasa engka to mate, Pak, tuli jurra matanna makkue. Engka to mate tuli makkampai makkue. Ternyata, wite ko dalam kitab Irsyad Libad, ternyata iyaro makkampai e, battuanna sangi lalenna kitta e, nakampai melo maneng inala iyaro pakkasiwianna. Na de'pa nadapi. Nah, bahkan satu kisah yang pernah terjadi di Pangkep. Engka okkoro Pangkep pakonro pangngempang. Yaseng La Juma. Tabe, ko engka to kata La Juma di. Ini kisah nyata. La Juma sanna iyaro toi, pakonro pangngempang ku Pangkep. Iya ku engka dua cani'na. Nasaba itu ku dua cani na pangonroang tannia tawana punggawae. Tawana pangonroangnge. Ya, bagus. Macam itu tu kariang di. Nusseng metto. Terpaksa tambahi 20 menit. 10 menit di. 10 menit, Bu, di. 10 menit dah? 20. Iya. Tabe. Engka pangonro pangngempang yaseng La Juma ko Pangkep. Mudah-mudahan keluargata iye. Pura kasi runtu ero tauwe. Itu sekarang orang bau, termasuk orang sukses. Kenapa? Ya ku engka dua cani'na romai wettunna kasi-asi, de nangka nabengi punggawa nasaba perjanjian memang. Kalau udang cani bukan tawana bosse, tawana ana gurue. Sampai-sampai dua cani'na ceddemi kasi nabalu, megangngi napabbereangngi. Sampai-sampai malam Jumat ini La Juma ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Dia bermimpi diperjalankan dari alam kubur sampai alam akhirat. Diperjalankan. Nasaba itu Puang Allah Ta'ala yakko merettoi melo mite atanna tu, madeceng, madeceng metto itu. Ipannippi La Juma e. Ternyata La Juma ipannippi lalenna kiburu e, La Juma nusseng makkeda yanu dioi, yanu cammei. Nusseng makkeda Puang Imang bacangngi kalakking, nusseng makkeda yanu mantarai, nusseng makkeda yanu bullei, sampai-sampai. Utaneni La Juma, "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, man kiblatuka?" Dia na jawab. Dia na jawab. Terpaksa ipalu-palui. Sesudah itu, diperlihatkan pahalanya dua cani'na. Ya, ipetangngi appala dua cani'na. Ternyata makkeda Juma, "We, eganna pale appalakku e." Makkedai malaika'e, "Iya appalammu Juma e, degaga goncinna mukatanni." Degaga goncinna. Ki goncinna? Degaga mupigau sampajangnge, tapi engka mu tuli mupigau, taccicemmi. Pada-pada sammu. Juma bawang mupigau. Ya. Makkedai La Juma, "We, eganna tu appaloccaniku e. Seandainya," makkedai malaika, "seandainya massampajang tokko Juma, wow, liwe pi eganna appalanna." Langsung dibangunkan oleh Allah. Ipatuo memang. Pas tuoi, pas subuh. Langsung massampajang subuh tellu rakang. Jadi tellu sengi, to bangun aja kasi. Ya. Ele mani. Nalo bulanna Pu Imang, iyaro, napodanni Pu Imang, "Assalamualaikum Pu Imang." Tabe Pu Imang, mannippi ko na mani idi bacang kalakki waktu ku mate. Pura ku mate, mannippi ka. Pagguruna massampajang makkukue, Pu Imang, ipagguru massampajang. Alhamdulillah, sekarang beliau tanniani pangorro pangempang. Alena si pangorro pangempang kita gue. Onro barakka'na yasengnge sampajang, Bapak Ibu. Jadi, percuma kita cari harta siang malam. Dena makkeda loro degaga istirahat, assara degaga istirahat, magaribi matekkoi, isa matinroi, subuh ele na moto. Nasogiki, bisa jadi harta kita cukup sampai di dunia saja. Tapi kuangka to sogi malabo. Dena masekke kiri gella pakku jambatang. Kuangka to sogi malabo, makacoa, makanja padanna tolino, yakin dan percaya itu waramparanna matteru lettu akhira itu. Tapi muasangi makanja ku to sogi malabo, di? Liwe pi kanja'na ku tau mapeddi malabo. Ya. Ipi kanja'na tu, Ibu. Ya. Iku tau mapeddi malabo, liwe pi kanja'na itu. Nah, nigi-nigi tau mapeddi, asangnge tau peddi, tania makkeda degaga oto, tidak. Iku engka tau peddi malabo, yakin dan percaya, Bapak Ibu, madeceng itu. Saya, engka tau ya ku jokka Kapolmas musti wita ero tau. Mungkin di antara kita biasa lihat itu orang. Gondolo. Iscol. Roane. Setiap saya ke Polmas ceramah, musti saya dapat di pinggir jalan. Mulai biasa runtui. Bahkan waktuku mammotoro biasa ugandi ri tello bonne-bonne. Wattuna mammotoro mukka rumah yang macceramah. Nah, sampai-sampai ro rattu maku kuruntu iyaro tauwe, musti upaleppang otoku. Walengngi duit ta 20 sabbu. Nulle biasa runtu, Ibu. Itu oroane gondolo, buta jero buta, saba birinna bila lagi nulolei. Biasa taruntu kapang, nulle di antara kita biasa yang jumpa. Leppa laloki, Bu, leppaki di. Leppaki paleppangi mo otota, pakanjaki nessa, apa sih? Bahkan wattuku siruntu alena, wattuku madoko mopa yero, pas macommo ka nusse metto. Assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam. Magi na macommo-commo kiwita. Berarti natanreka iyaro tauwe. Inaro kasi tuli kulengngi do iyaro tauwe tuli engka passellena mega. Tabe di, itu wisse kada aga iyaro. Kan jelas iyaro tauwe gondolo. Mastura ponco tuli saleppang lipa. Engka katto-kanto nabawa. Lekki makkeda to mamang. Nyammu moto ko bicarita. Biasa kasi uruntu ko pekka bata jambatangnge liwe koro sampina serri-serri. Jadi lalo gammaki nasaba jalurna tauwe daru di bawah mi jalurna. Engka gammaki mangoto bapak imam motor leppa laloki. Tarengngi kasi dui nasaba bangsana mana wedding ele dui. Umma selleng malebbi engka. Oleh karena itu Bapak Ibu, iya matiangnge musti ola maneng. Pattasiai pun mate. Pangngajie mate. Saya masih ingat Usman Basa, tahu Usman Basa? Ya, beliau itu mengaji dulu luar biasa suaranya. Seperti suaranya beliau. Mate ni kasi. Ya. Pertakolle. Mate. Mau nappa siddi benena? Ya toh? Oroanewe. Mate. Makkunraie. Pappotoe. Mate. Paggosipe. Kaka paggosip koe. Degaga di, mate ni. Alhamdulillah. Ya ku mate ni paggosipe amang i kampong. Nigi-nigi mega paggosip, wow, madoraka kampong itu. Apalagi makkukue bude. Paccallanna Puang Allah Ta'ala engka ri penrang makkukue. De, tapi sebagian ji. Ya, paccallana Puang Allah engka ri penrang makkukue. Daerah Jawa, daerah mana, semua naik bendera putih di sawah, di. Tapi kamu tuh kasih de. Wedding jaji ero de, nakanne bia lancar mo sakkana, lancar lemo karobana. Jadi hati-hati. Yang dapat gabah yang bagus ini tahun, na de ta makkaroba, hati-hati. Siapa tahu itu ujian. Ya. Ya, iyaro nakannai kasi pute asena, nanre ulli asena, sabbaraki. Amo deceng asemu mate. Tania to punnana galungnge mate. Tadi ya kebun AC mati ada jalan tahun depan lagi. Apalagi pemerintah tadi mau bantu di, alhamdulillah Pak Bupati kita mau bantu. Ya, ya ku AC mate alhamdulillah. Yang penting tania punnana galungnge mate. Deh, jamaah. Alhamdulillah. Terakhir dari ceramah saya sampai dengan 20 menit. Terakhir terkhusus anaknya almarhum Haji Andi Febri, tabe Dinda, engka tu paddoangeng ibaca, bukan cuma kita Dinda, semua. Saya yakin banyak jamaah yang tahu ini. Saya pakkuling-kuling ibu supaya tapigau ulingi. Kalau saya tidak pernah lupa ini. Yang kedua paddoangeng ibaca, ya kibaca paddoangengnge mannia ki deta mannia, tette lettu appalanna. Saya ulangi, kita niat untuk ini meskipun tidak niat lettu appalanna, sebab memang khusus dia. Aga paddoangenna? Nanengi baca paddoangengnge, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Niatkan de tamannia, mannia ki jaji moto 10 kali selesai salat. Nasaba Isa labani. Subuh nanti, subuh, subuh. Biar salat di rumah, biar salat di masjid. Ke 10 ibaca kupuraki melo doang, jangan berdiri dulu, jangan berdiri. Ingat, jangan berdiri. Selesaikan dulu 10 kali baru jabat tangan. Tapahani, Budi? Baca jolo bekke 10. Allahumma gfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani. 10 kali. Insya Allah, dene calla indo ambo'mu itu. Mappammula subuh lettu loro kajana. Ibaca kupura loro. Bekke 10, hati-hati. Duhur ada salat sunat. Jangan dulu salat sunat. Baca dulu 10 kali di atas sajadah. Jangan angkat pantat. Makanya kalau saya imam itu, saya itu lama balik begini. Karena apa? Selesaikan dulu ini doa. Baru salat sunat. Barang siapa yang membaca sudah duhur 10 kali, dene calla tomatoanna mappammula loro lettu assara. Ibaca kupura assara 10 kali, bisa lebih, tak ada masalah. Tapi minimal 10 kali. Dene calla tomatoae mappammula assara lettu magaribi, ibaca kupura magaribi. Dene calla tomatoae mappammula magaribi lettu isa, ibaca kupura isa. Dene calla tomatoae mappammula isa lettu subuh. Ina ole-oleku Bapak Ibu di. Ya kutabaca Ibu, insya Allah. Waddi jaji tu, angke mappasabbi-sabbi tomatoatta. Ada sejarahnya ini, beberapa bulan saya di Pajalele, saya bahas ini, makkedai iro Aji Ustaz, tuli ubaca itu Ustaz, tuli ubaca. Sampai sekarang saya masih baca. Alhamdulillah kasi, deto nangka kumannippi indokku siba ambo'ku. Jadi hati-hati Bu ah, ku engka okko tuli mannippi ki siba indo'ta siba ambo'ta maja itu Bu, maja, maja. Ya, hati-hati. Makanya gurutta ku engka tau tuli engka indo'na ita na tinro, maja itu maja. Justru bagus kalau orang tua kita tidak pernah hadir dalam mimpi, berarti makanja-kanja mutu jokonganna indo'ta siba ambo'ta. Oleh karena itu, telluki massilessureng Dinda, aja lalo tallupai baca paddoangengnge. Setiap selesai salat, niatkan untuk orang tua. Niat atau tidak niat mesti sampai, karena ini doa memang khusus orang tua. Dan nasaba itu ku maddoaki engka tu paddoangengnge baca, ya nigi-nigi de baca de nassa doangnge. Kegero salawa, musti massalawaki jolo. Sibawa doa kepada kedua orang tua, sibawa doa sejagat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Pagguruassie. Saya ulangi. Rabbana atina fid dunya hasanah. Makkedai gurutta pole Sengkang, C kosong. Asa C kosong? Illau ni? Ya, tabe di. Saya ulangi lagi. Ulangi lagi si, barakala dewa ni. Rabbana atina fid dunya hasanah. Silahkan. Ngomong. Jangan ini ngomong. Ini, jangan, jangan ini. Apa yang ngomong ini? Minta. Selesai itu. Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Singgah. Singgah kini. Tapi lo teo nang bulas sih. Men ready? Kita doakan mudah-mudahan sembuh. Amin. Ya, kan jangan tuh. Ya. Kalau ada begitu doakan. Pada waktu itu kalau lalu ki buru ini, jangan lewat saja. Apa kita baca? Ya Allah, kunyaki bacangi Fatihah sini si salakku. Insya Allah mati ki mata duppai ki pada duppanganna bupati. Tak ibu deh. Singgah lagi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nappaki baca dulu ya Allah tujuh kali. ya Allah, tujuh kali. Nappa sambung tadi doa tadi Rabbana. Baru, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Pas 20 menit. Ya. Saba moni toni ciccikku di, jadi matekko ni. Jadi kumingi ni, berarti saya sudah disuruh berhenti. Jadi mari kita berdoa kepada Allah. Sebelum kita berdoa, engka kamma atassalanna almarhum Haji Andi Febri, tabe, dampai kasi deh. Nasaba setiap manusia, al-insan ma khallal khata'i wan nisyan. Setiap manusia tidak luput dari kesalahan dan kekhilafan. Yang kedua, ada utangnya beliau, saya mohon lapor ke ahli warisnya, diselesaikan secara agama. Oleh karena itu, mari kita berdoa kepada Allah, ya denre upai budi, ya rumah barakai tale tabawai, taparakai, tapigaui, tapagguruangi anakta. Insya Allah, salama ki lino, lebih-lebih pasalamangatta matti, Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Mari kita berdoa kepada Allah. Kita doakan almarhum Haji Andi Febri, bukan cuma almarhum kita doakan, Bapak Ibu. Setiap saya ceramah, mesti saya ajak jamaah semua, ipacciotoi mana bapak indota siba ambo'ta. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma tamrinna ajrahu wa la taftina ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihi wa'fu anhum. Allahumma tamrinna ajrahu wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat berdoa di tempat ini, ya Rabb. Ampuni dosa kami semua ini, ya Rabb. Terkhusus dosanya almarhum. Engka tu kasi siddi orowane, Puang. Engka ni kasi yawana tanae, Puang. Salai dua tellu kasi ana, Puang, mamuareki si anana almarhum menjadi anak saleh dan salehah, beserta cucu-cucunya menjadi cucu yang saleh dan salehah yang selalu mengingat kedua orang tuanya. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, kami bermunajat di malam hari ini, ya Rabb, yang disertai dengan hujan rintik-rintikmu, ya Rabb. Ijabah doa kami semua ini, ya Rabb. Panjangkan umur kami semua ini, ya Rabb. Turunkan rahmatmu di tempat ini, ya Rabb. Turunkan berkahmu di kampung ini, ya Rabb. Jauhkan bala dan bencana di kampung kami ini, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, terkhusus anak-anak kami, ya Rabb, laki-laki dan perempuan, jadikan anak-anak kami anak yang saleh dan salehah, yang bisa membanggakan kami di dunia, lebih-lebih membanggakan kami nanti di akhiratmu, ya Rabb. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, di malam hari ini, ya Rabb, kami bermunajat berdoa, saya mohon hadirin lupakan jabatan kita malam ini, lupakan harta kita malam ini, kita berdoa kepada Allah. Mari kita doakan kedua orang tua kita masing-masing. Yang pertama kita doakan, mari kita hadirkan ibu kita malam ini. Mari kita sebut nama ibu kita malam ini. Jangan malu sebut nama ibu, karena dia bukan hajjah. Jangan malu sebut nama ibu, karena dia bukan orang kaya. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb, ibu kami. Saya mohon Bapak Ibu, mari kita sebut nama ibu kita masing-masing. Ya Allah, ibu kami, ya Rabb, indokku kasi Puang, 9 bulan lamanya mengandung kami dalam perutnya, ya Rabb. Saya yakin ibu-ibu hebat yang ada di sini pernah merasakan bagaimana sakit waktu melahirkan. Makkututu kasi narasakan indota wattutta najajiang. Degaga kasi peddi pada-pada peddi. Attuttung indota mapeddi, alliui mapeddi. Bahkan suali ajena ri lino indo, suali ajena ri kiburu'e. Cedde bawang tassalana nallele pammasena Puangnge, demi Allah, muasengngi tu mapeddi indo wattunna najajiakki, naeddengekki. Liwepi kasi peddi'na seddie tomatoa, seddie indo. Narekko malopponi ana'e, sogini ana'e, makkipangkani ana'e, sembarangmi kasi lepodangngi tomatoae. La haula wala quwata illa billah. Ya Allah, di malam yang penuh mubarakah ini, ya Rabb, halalkan darah ibu kami waktu melahirkan kami, ya Rabb. Nasiaga tu kasi darana indota wattutta najajiang, siaga ura'na pattu. Ya Allah, halalkan darah ibu kami waktu melahirkan kami, ya Rabb, halalkan air susu ibu kami yang kami susui waktu kami kecil. Selanjutnya, mari kita hadirkan seorang ayah. Mari kita hadirkan bapak kita, terus almarhum. Masih terdengar suaranya di rumah ini memanggil anak-anaknya. Masih terdengar suaranya almarhum di rumah ini memanggil cucu-cucunya. Ya Allah, kami rindu dengan ayah, kami rindu dengan bapak. Seorang bapak, memang bapak bukan dia yang melahirkan kita, bukan. Bukan ayah yang melahirkan kita, hadirin, tapi keringat seorang ayah. Turpusa'na seddie kasi ambo, turpusa'na seddie bapak, dia tidak pernah mengeluh, dena makkada cakke, palla, bara, bosi. Laowi kasi galunna, laowi dara'na, laowi kantoro'na, laowi onrong jamanna. Untuk apa? Untuk melihat keberhasilan anak-anaknya. Ya Allah, di malam yang penuh berkah ini, ya Rabb, di antara kami di tempat ini, ya Rabb, yang masih mempunyai kedua orang tua, panjangkan umur kedua orang tua kami, ya Rabb. Jangan cabut nyawa kedua orang tua kami sebelum melihat keberhasilan anak-anaknya. Jangan cabut nyawa kedua orang tua kami, ya Rabb, sebelum kami bisa membahagiakannya, ya Rabb. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, orang tua masih hidup, tapi dalam keadaan sakit. Angkat penyakitnya, ya Rabb. Jadikan penyakitnya sebagai penggugur dosa kepadanya. Di antara kami di tempat ini, ya Rabb, iyaro kasi indo ambo, mappulo-pulo taunni nasalai penra, Puang. Engkani kasi yawana tanae makkukkuae, Puang. Potona mani lo tangnga-tangnga, Puang. Asenna mani lo baca okko mesana, Puang. Kami rindu dengan ibu. Kami rindu dengan seorang bapak. Wettunna kasi malasa indo ambo, Puang, biasa lao jampang, tapi mattutu-tutu ka kasi, Puang. Atteme siko indo, atteme siko ambo. Silalona pura usellei suaramu, teme siko. La haula wala quwata illa billah. Ya Allah, di malam yang penuh berkah ini, ya Rabb, orang tua kami yang saat ini berada di alam kubur, kami bermunajat berdoa, ya Rabb, lapangkan kuburan kedua orang tua kami, jadikan kuburannya raudatul jannah, taman-taman surga. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحانك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mari kita berjamaah, Bapak Ibu, mengirimkan surah Al-Fatihah untuk kedua orang tua kita masing-masing. Kita bayangkan orang tua kita hadir di hadapan kita masing-masing. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.